nih motor hidup, gue jadiin sama Lilis lu. Bener, Nek. Udah cepetan selah tuh motor. Iya, sabar. Kalau hidup lu, Sama Lilis ya. Hah? Ngomong mulu, entar. Oh. Nah, itu hidup. Berarti saya disetujui. Ah, belum tentu, lu bohong mulu sama gua lu. Lah, tadi katanya perjanjiannya begitu. Udah lu jangan main ngomong, anterin gua ke Udik. Ngapain? Gua ngeliat taruhan kambing gua sama sawah gua. Mau dijual? Udah itu gua ngapain kek? Buat mau beli motor si Jabrik? Udah jelas namanya anak gua. Motor apaan? Beliin motor Cupra. Cupra. Rapid kali. Udah ngomong mulu lu. Yaudah ya naik. Udah samanya lu. Lu Jabrik sama Caplang samanya. Ntar dulu nyangkut. Ya, salah naik gua. Lu Naik samanya lu. pelan-pelan. Si Jabrik lu. Ke 11 12 lu. Ya udah yang penting saya sama Lilis. Ah, belum tentu. Ah, daripada kawin sama lu mendingan sama gua. Ah, lu.